Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, sei kontinua programa sira ne'ebé antes iha ona, bazeia ba planu estratéjia no planu anuál ne'ebé preparadu. Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, hateten ida-ne'e ba jornalista Timor Post iha nia edifísiu fatin Bebora, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Nia dehan promove liberdade opiniaun no imprensa, liberdade asesu informasaun, asesu informasaun, eleva koñesimentu no implementasaun Kódigu Étika Jornalista importante tebes iha mandatu ne'e. Iha Konsellu Imprensa ita, iha ita-nia mandatu iha prioridade, se la sala iha tolu ka haat. Importante ida mak promove liberdade opiniaun no liberdade imprensa. Depois ida seluk mak hametin implementasaun Kódigu Étika Jornalista, loos ka lae. Depois ita hametin ka haburas asesu informasaun ba sidadaun hotu-hotu. Depois tuirmai ita eleva kualidade téknika, kualidade profisionál no kualidade intelektuál jornalista sira. Nia husu ba jornalista sira atu kontinua kaer metin Kódigu Étika Jornalista iha knaar loroloron no instituisaun média sira presiza tau atensaun ba kondisaun servisu husi jornalista sira. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.